Ŋun ti yɛli ni din chihiri kani, to ŋun maŋmaŋ kani maa, din chihiri kpɛm hal ninkura. Miri ka a ti zaŋ a naba ayi ni a zaŋ kɔŋ zilim. Mabihi yi zabiri kukɔɣili zuɣu, bahi yɛn ti nyu li, ba yili bi ʒɛmda. Hal di yi pɔri ka salinsi a gbaŋ, yi ni tibigi li shɛm n-yɛligiri li, ka di ti ŋmani wɔbigi gbaŋ. Jimsi! N zaŋ na kpe ni n ti to n kuba. Shugaba lana, shugaba lana. Nabi Hassan, Nabi Hassan. Kpiimba maa, bɛ bɔbi ma pam. Wato nyɛ ka di bɔbi. Kɔi, man ka a yɛla a wum o ni labisi yɛtɔɣ shɛli ti ma, ka a ku tooi ti o zuɣu, hee nyini a ba ka a yɛl a yɛtɔɣili maa ka shina. A nya ninvuɣ shɛb sani zaa ti ni daa gili dihi bukaatanim la, man bi dihi bi so tabili. Di zuɣu man suhuri yuya ka a di ku gili kuɣ zaa. A yi zaŋ bin piɛlli booni zaɣ sabinli, a maŋ ninni ka a toori taŋkpaɣu niŋdi maa. Tiŋ naa kalinsi nyaaŋa, ŋun daa yɛn piri o namda zabili n-daa nyɛ li. Kali dolila saria, ka ŋun vɔr o noli n-yihiri takahi. Ti sinii la ka ti paya n-koli vaa maa. N kub ka a kanna maa. A kub ka n kanna maa. N bɔri mi ni n yɛla. Dagbamba bɛn ŋahiri bɛ ŋaha. Ni a yi tib jaŋ ninvuɣu, a puuni soli ka o yɛn lu Dagbaŋ zaa nyin na viɛla. Ninsal yiri pun kpi, o kpalimla tiŋgbani ni. A kpalimbu shee m-bala. Nir n-kani n-yɛn mi n daashili ka lan be dunia yaŋ zuɣu. Saɣisi miri ma na. Ai wula, ai wula. Ka a teegi a ni paligi ŋ-ŋɔ ka a bi zɔri Naawuni. A yaa nyɛ ninkurigu ka ka hankali. A mi ni ti yiŋɔ ti niŋ nyɛ kali kpamba. Ka a nyɛ kali kpɛma di zuɣu wula. A nya a ni yi ku kana nti wuhiri kom la a ni yi kom biɛri shɛli maa, m bi bɔri li. Nabia sani, 3 and 4, bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri gate 2 sambani maa ni. Achi Jumai m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Nabia sani. 3 and 4. Nabia sani to bi nyaara lana to bi nyaara lana Dagbaŋ tima zaa kpalim gba tima zaa kpalim gba To bi chani tooni ka labi nyaaŋa Bia ŋun diɛm garingi sam kpɛm saa dalibira kpalim gba kpalim gba.